¿Yo tienes frío? ¿Cómo que no? Like this? Then with white. And then I need Aquí pasando para los... ¿De dónde son ellos? No, ¿de dónde viene ahorita? Oh, no, Carolina. Aquí pasando aquí en el estado de Kentucky. Un saludo para todos los de Carolina del Norte. Aquí la pura raza salvatrucha de Salvador. La salvatrucha del Salvador. Soy la mera mera. La mera perrona. Todo el mundo me dice que no soy de Honduras. Yo sí la conocí que era de Honduras porque tuve una amiga que se hablaba con usted. La Yamile. Ven acá. ¿Te acuerdas de la Yamile? Hija, yo lo pedí porque le van a quemar los pelos aquí. What did you do? ¡Ey, quítate de ahí! Ahí va a chuchar, ¿ven? Do you need help? Jerry, I can show you. quítese que está tapando la cámara. Can I show your sister or do you want me Se va a quitar el pozo el carrito. ¿Cómo va a comer? Y usted no sabe que al TikTok la van a subir. Yari, quítate. Vamos a salir en TikTok, Robin. Así que ponte trucha. Ponte perro. Se va a quemar el perrito, el lazo del perrito. Mejor lo hubieran puesto por allá para que no se vaya a quemar. Sí. I know. Este es mi perro. Vamos a posar para TikTok. Que buscan niños. Anda buscando una novia. Lo que anda buscando niños, ¿ven? No, pues esos perritos buscan perritos también. Anda buscando perro y perra. Así que ahí les encargo una de allá de North Carolina que me la mande. Allá andan unos que andan buscando perritos. Un negrito. Raza, dígale. Aquí somos de la mera mera. Kentuckianos, dígale. Oh my gosh. ¿Qué fue? Estoy loca, ¿verdad? Los camarones, dígale. Oh my goodness. The marshmallow is sticking to my Todos throat. sueños los da y ustedes se activan. Ya va a reventar el cohete ahí, mira. Ponle los elotes, ¿no? Hasta que esté la brasa. I almost tipped it over and I almost tipped it. Vente, Robin, para acá. Los elotes, los que he visto. I know. ¿Cuánto cuesta un morralito de madera? 7.44 por ahí.